عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam kurung baris kedua, 34 halamannya, maka adalah bagi sama dan basar, itu bahasa Arab, sama mendengar Allah Ta'ala dan basar melihat, basar melihat maknanya, makanya sifat Allah nih, sama mendengar. Jadi wajib Allah Ta'ala itu pasti, ya wajib ditauhid ini pasti, ya pasti kada bisa kada, musti mendengar dan maha mendengar, semuanya didengar Tuhan. Dan basar melihat, asal banda itu ada didangar dilihat Allah. Jadi takluknya si basar, sama basar ini kepada segala yang ada, atau bahasa Arabnya anu bakala segala yang maujudat, jar. Maujudat tuh ada artinya. Apa aja asal ada. Walaupun kita kada kawa melihat, bilanya itu bunyinya ada, melihat tuh Tuhan. Dan didangar sidin. Covid-19, ada kah kira-kira bakal kada ada kah? Kita ada melihatnya kalau bisa. Nah, alhan kacacar bahari aku nih, kelihatan bandanya banget. Kacacar ini bisa aja karena bisukan sorenya meninggal, kada gawat seperti ini. Nah, kawalan aku ni sebenarnya banyak nang kena, paling aku sikung badua nang hidup, banyak nang meninggal kawan-kawan aku. Zaman 65 nang zaman PKI itu kan hanya kok. Itu, anu, itu ya termasuk taun penyakit anu jua gitu, bala Allah Ta'ala jua. Nah. Nah, kan mun covid kita kada melihat penyakitnya, lamun kacacar bahari kelihatan. Nah, mun Allahnya ada, maka lain kelihatan, didangar oleh Allah Ta'ala, dilihat sidin, itulah bunyinya didangar Tuhan. Nah, jadi pulang sama basar itu tadi takluknya dulu nang ianya takluk kepada segala yang ada. Lalu di sini bahas ada pembagiannya. Itu tiga takluknya, ada itu takluknya hubungannya atau gawiannya sama aja. Pertama tanjizi kadim ngarannya. Orang bahari sama tanjizi kadim. Dan itu takluk keduanya, kembali keduanya sama dan basar tadi, melihat dan mendengar tadi, itu maksud keduanya dengan zat dan segala sifatnya. Zatnya, nya Allah. Jadi Allah lawan zat sidin, sidin mendengar melihat jua. Dan segala sifatnya, sifatnya Allah didengar dilihat sidin jua. Kita dengarlah bakal kayak awak kita. Kita dengar, nah ini bedanya. Kita mendengarlah ke batis tangan kita ini, inya kada ada. Kita menandakan kada ada suaranya, kita kada didengarkan, padahal sebenarnya ada suara tangan batis kita ini. Jadi Yasin tu nang al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Di sana kena kita mendengar ucapan tangan, ucapan batis. Tangan kita ini ngaku apa yang kita kerjakan di dunia ini, batis kita ini ngaku, inya menjalani itu saksinya. Nah, cuma di dunia mun ngitu didangarakan, kalau kata-kata nang tangan batis kita ini, dada kafir mungkin orang, Islam semuanya lah. Itu rahasianya, pakai kita percaya atau kada lawan habar Allah Ta'ala. Nah, jadi mun Allah Ta'ala, zat sidin tu sidin dangar, sidin lihat. Mun kalam sidin, mintu jua sidin dangar, sidin lihat jua. Kita kalam kelihatan lah. Nah, suaraku ikam lihat lah. Kadang lah. Nah, Allah kalam sidin dilihat sidin. Sebenarnya kalam kita ini, suara kita ini ada. Cuma berikit di kasit tu nah, ya Allah, direkam. Tanda yang berikutnya ada tuh. Ini berikit. Dihapus mau. Itu mata kita, jangan nang bukti nyata aja nih jamaah dia. Angin tuh kita pernah lah melihat. Yakin bertadur adanya angin kalau sem. Babukti banar. Ribut begini nang jeruh ini nggak apa-apa orangnya. Ribut entah sambat orang wahini banyakannya puting beliung, tornado, angin tornado di jujur karena di dine nggak apa-apa lagi ini. Bahari kada bengaran. Ini kalau dingarani bisa banjir bandang, bahari banjir ya, banjir apa jar, Baah kuning urang bahari nyambat, itu tahun 35 jar, nang larut jar motor di anu Sungai Alang. Nah, tahun 35 balum lahir aku, riwayat urang tuha bahari haja, baluman merdeka berarti kita. Nah, mbah itu nang kedua nang tinggalam kartakku tu lagi randah. Aku di waktu itu dibawa abahku tanah di Cabi tahun 62. 62 nang mungkin nang tuha-tuha gani ingat tuha artinya nih. Mun anum pada aku mungkin kalau kada ingat, mun umuran aku atau tuha begini. Nang jar gusang kamaluan babinian di situ kalo. Tu bujur warung Haji Iram tu panggal. Itu lagi belum ditinggi. Tu tahun 62 dina. Nah, lalu nang 64, 2004 ya kalo, hanyar 2011, 2021 leh. Nah, itu handak mencatat. Nah, nang dalam-dalam nang banyak menjadi musibah jatuhnya. Cuma nang pandalamnya dasar nang 2021 tadi, kayak kita sini. Ini tu lantaran kartak lagi randah jua, motor tangki minyak tabalik, motor bengsen. Ke situ banyu marka darat, bianya limpar kartak tu musti marka darat, ya kada marka ilir lagi banyu. Nya ambil pantang situ terus ke padang kayak aku, padang Danau Asam nyebelah, kemana lagi, padang Pasipatan ke sebelah Abulung terus sampai ke Sungai Tabuk. Nah, kada ke situ lagi banyu, ke darat situ. Makanya zaman itu aku kadada di kampung. Ya, abahku menampas tanah di Cabi. Anu, iwak waktu iwak jar guling-gulingan di kartak nang kaca-kaca tu undang galah waktu itu. Musim undang galah banyak mangkih banyak lah. Wih, ini mangkih jangan terlihat lagi, nah, andak nang halus-halus junu aja itu mangkih nang kaka ini. Urang bakisah, aku kadada di kampung. Undang galah guling-gulingan di kartak nampi nangkapi jar. Waktu nang 62 tadi, itu 62 lah. Nah, kada bangaran-ngaran banjirnya, wahini ngaran, dingarani pemerintah bisa angin, ngapa-apa kah ngarannya. Wahini corona kada hilang lagi, timbul pulang, ngapa jar? Omikron. Bangaran-ngaran penyakit ini, ngaran-ngaran bakal. Kan. Di manakah inya maambil ngaran itu leh? Ada kata batasmiahan asalnya. Bisa-bisa mangarani kita cuma karena urang nyambat gitu umpat ai kita. Nah. Nah, itu sudah apa ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala tadilah. Sama basar tadi, nah itu bukti kalau tadi angin ribut melihat kita kada percayalah. Nah, jadi nang bila ada habar dari Allah Taala di Quran tu kita wajib percaya lah. Nah, jangan itu nang jahat gin kita percaya jua kan ya. Jahat pang iblis, setan. Mun kada percaya itu kada percaya Quran. Di Quran banyak banar kisah setan-setan gitu. Nya ada kan ya nang kaitu pahaman, makanya kita tuh cari ilmu nang bahari ja, nang salafus salih aja. Artinya nang bahari nang bagus, bujur, jangan nang ilmu modern. Nah, nang mahabarakan urang bahari nang kaitu kita turuti, kaya setan-setan tadi ada. Bila kita kada percaya itu berarti kita kada percaya Al-Quran, nah, kada percaya hadis. Nah, ada pendapat urang wahini, setan tu kadada jar. Nang setan itu jar pahaman inya nang urang modern nih, anu, jemaah dia, ya nusia jua bilanya jahat berarti setan. Nah, bilanya baik pang malaikat lah, jadi kita-kita jua nang ngaran malaikat bila setan lah. Kada percaya lah gitu, ada malaikat nang kisah membawa nabi giring kita han. Jadi jangan umpat percaya nang gitu. Nah. Jadi ada dasar jenis setan tu ada lah. Cumanya setan ya jin jua, suku jin jua. Nah, ada walaupun kita kada pernah melihat. Cuma lawan jin-jin setan-setan gitu kita apa inya-inya kita-kita kada usah bakalahian, kada berjenis kita kada kawa bakalahi lawan inya. Nah, inya tu secara sebenarnya dina jin itu dah wani jua lawan kita. Ada kelemahannya inya nang kada wani bila kita ada benda napa cuma kita itu rahasia. Ada nang inya kada wani lawan kita. Sebenarnya dah hakun jua balawanan lawan kita ini, kecuali terpaksa. Sama ya tadung tu inya kada wani jua lawan kita. Nang jadi matuk itu inya terpaksa tajajak inya lo diwangkisnya itu. Yang itu musang ini tangkap migut. Warik coba tangkap migutnya. Mun inya kawa bukah, bukah dulu inya. Kita gin tujuh kalau ada sim. Mun di anu urang, mun kita kada kawa lagi bukah, paksa malawan untung-untungan. Nah, minta tah. Jadinya mintu jua. Jin-jin tadi wajib kita percaya, cuma jangan kita handak bakalahi inya-inya kita-kita, makanya sudah Tuhan adil, inya diulahkan di alam nang kada kita melihat, di alam gaib. Nah, Nya mau terujuk pang kita lawan jin, nya lain alamnya. Kada di atas, kada, di saling ini jua, cuma lain. Mun handak percaya, model di anu aja tuh, di HP, mbah kita alih sandar lain-lain. Kalau kacanya ngitu-ngitu jua. Atau radio ni nah, ada nang gelombangnya sampai empat, situ itu jua jarumnya, kita alih gelombangnya lain kalau, berarti lain alam tu contohnya. Bisa lah nukar radio bahari SIM. Muntiong nang larang nukar bahari SIM ni. Toshiba. Nang keluar Jepang asli ya kalo. Nang begelombang tu nah, nang sampai gelombang empat bahari kalo. No, bila ada nang nyahut Mesir tu bah, hebat parisa radio bahari zaman radio. Ada ja nang bajual 100 balik banih nukar radio. Tapanasi lawan kawal. 100 belik banih nukar radio, sakali jar, ini keluargaku, Sungai Tabuk. Bakalahi laki bini, pamarahan, dihampas kalibur, patut banar. 100 belik banih radio dalam libur. Bakalahi laki bini. Nah. Ya, jangan terlalu penyarikan, nah, kaya gitu tuh. Dihampas radio. Ada kaya aku situ. Banyak banar jua banih dijual eh. Tu nukar zaman anu CD lawan TV-nya. Nang rami mutar CD itu ada kalau bahari. Sakalinya dini tabakar semuanya, kada sampai 3 malam. Nah, iya. Kenapa? Kada bajakat. Bahuman mana kada bajakat. Han, itu contoh nang kada baberkat. Nah, tukar CD. Sasal diputar tu paling beluk. Zaman itu ada nang ngabarakan tu aku, aku tangi, tajar kadada. Maka nang bini dini, perhatian itu, urang Tunggul Irang kan terkenal, nang Tunggul Irang subarang parak kubah situ, nang bini. Mana si anu Joko? Dada, napa gerang? Nyawa banaran kah Joko? Nang bini ndak ni. Rajin maputar ngitu jar. Nda dangar guring-guring bisikan marak ka darat tu nah, nya di rumahnya di darat pada aku. Pina birai, nyawa urang Tunggul Irang, di rumahnya mamutar ngitulah. Ngitu nyawa sampaikan, lalu madahkan gawian nyawa lawan urang-urang, mun anaknya manonton, nyaman nyawa madahkan nyawa maulah anaknya kaitu. Kapa nyawa kaya itu ja kok. Nah, supan banar inya. Aku sambat urang Tunggul Irang nang kaya itu. Bubuhan guru-guru urang alim-alim kan situ. Nah, andakannya mau ampih. Nang bini aja pang kada dapat, tapi pasanakan aja kok jangan lagi baputaran nang itu ya, Mak. Di lingkungan di sini sekarang kan unda kan kada nagur aja kok sebenarnya. Alhamdulillah lah zaman nang itu. Nah, iya nang tabakar tuh. Nah, hangit. Nah, itu jadi aku bakisah itu tujuan supaya kita tuh jangan ke itu pribadi kita, nang kada bulih tuh jangan, nang kada bajakat tuh jangan ini anu bakal. Banyak bulan banih kada ada bajakat-jakat, nah ditukar nang kaka itu, baputar nang kaka itu pulang. Wahini kada lagi pang lah, pada-pada aja nya handak nonton di YouTube lawan di Facebook. Terbaik sedikit. Mun banyak kawan gitu, kalau nang bini menonton, batuntung bulikan kalau lah, inya cobai pulang laki bini, patut banar. Jadi beguru lawan Jepang lah, jarnya jar Korea, ba Jepang aja nang ditonton jar gitu. Urang kafir nang diturut ja kok. Nah, beguru nitu lah. Nah, takanapa jadi takuyak ka situ aku han. Nah, Allah Ta'ala mendengar melihat tadi tuh lah. Cuma itu pelajaran kita lah zaman itu. Dan dia itu tadi terbahagi takluknya, terbahagi tiga. Takluk pertama tanjizi kadim ya, dan yaitu takluk keduanya sama basar dengan zatnya Allah. Takluk sidin melihat kita lawan zat kita jua kada melihat semunyaan, anu, jam adi sidin melihat semunyaan. Kita belakang kita melihat lah, ni burit undun ni kada melihat kita. Nah, muha gin kada melihat kita. Muha kita di muka tuh. Jadi ini mata bila ada kawal tuh, kenapakah muhanya muring kah? Jangan nanawakan dulu kalau pina kita muring kah bacaramin dulu. Nawakan urang, tapi urang banyak lagi muringnya pada urang. Nah, ada lagi nang lucu, urang nawakan surang, surang pat jua tatawa banar. Kan ini Iya, ngaran kada malihat tadi. Dan segala sifat, sifatnya dilihat Tuhan, sifat-sifat sidin jua tadi. Kita melihat lah lawan mendengar kita, kita mendengar, melihat lawan pendengaran kita. Lawan kita melihat, melihatlah kita kaya palihat kita, kada, Tuhan melihat. Nah, lawan nang melihat sidin jua, pendengar sidin dilihat, didengar sidin. Nah, ini lainnya pada kita. Mun ingin menyambat Tuhan mendengar, kita mendengar, sama pang pindangan situ sambatannya lah. Kedua, takluknya sama basar ni suluhi kadim ngarannya. Suluhi kadim. Dan itu takluk keduanya, nang ngaran suluhi kadim dengan segala mumkinat. Segala yang mungkin, nang harus artinya, yang diketahui Allah bahwasanya handak dijadikan. Jadi artinya suluhi kadim tu anu balum didangar lihat sidin, balum dijadikan, hanya rencana aja. Jadi rencananya gitu sudah didengar dilihat oleh Allah, itu tuh maksudnya lah dahulu daripada dijadikan. Balum dijadikan, cuma rencananya sudah ada. Ini nang cagar terjadi isuk nah, tahu aja Tuhan sudah ada dalam suluhi kadim sidin tuh. Atau aku nang cagar berapa ikung cucu, atau anak, atau buyut. Nah, buyut nang kadada lalu lagi. Nah. Ketiga ngarannya sama basar takluknya tanjizi hadis. Hadis tu baharu. Tanjizi itu artinya anu, jemaah dia, pelaksanaannya, menjadikannya, melangsungakan sama aja. Ya, ini nah kita nang ngaran tanjizi hadis hari ini hadirnya di sini sudah ada dirancang Tuhan dulu sudah. Nah, dan yaitu takluk keduanya, keduanya sama basar dengan segala maujudat tadi, nah, segala ada-ada ni nah didangar dilihat Tuhan, babunyi kah kada kah barangnya dilihat, didangar Tuhan. Kelihatan lih kita kada kah? Nah, kada kita lihat, Tuhan tetap melihat munnya bandanya tu maujudat ada. Mun nang kadada maulah dilihat sidin. Nah, ada. Walau kita kada dapat melihat. Tadi corona tadi, corona orang nyambat. Covid kah barang aja, ngitu-ngitu jua kalau ngarannya banyak. Munnya dasar ada, lihat Tuhan tuh, kita banar kita kawa melihat. Nah, kebenarannya bandangnya halus banar kalau lah. Nah, yang mungkin, yang mungkin artinya nang maujudat tu nang ada mungkin adanya. Nah, kita ini mungkin aja, mana adanya kita ini, makanya mun kita mati atau kita kematian, makanya jangan terlalu sedih. Soalnya dasar mungkin aja adanya, harus saja, kada wajib adanya, jadi kada apa-apa ya, dasar aturan mati jua bisa. Itu telah kada, jangan terlalu sedih banar. Kemudian daripada adanya, jadi sesudah adanya maksudnya, kemudian daripada adanya, inilah atas kaul yang mu'tamad. Mu'tamad diperpegangi. Jadi kaul-kaul tu dini panderan pendapat tu macam-macam jua. Cuma kita nak ambil nang mu'tamadnya, yaitu nang mu'tamad tadi lah. Artinya banda itu basuara kada basuara, dapat dilihat oleh kita atau kada, asal ada tetap didangar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lah. Sama itu, sama itu artinya pendengaran Allah itu takluk bagi segala yang maujud, nah ada, nah tadi. Dan kata qil, nah ini sebahagian pendapat ulama, cuma ini kada diumpati, kawa aja sebagian ulama ada pendapat sama itu takluk bagi segala suara jua, ya kita saja, ujarnya yang diumpati. Pendengaran Allah takluk kepada nang ada suaranya aja, jarnya nang kada ada suaranya kada didangar Tuhan, itu mun kita, mun Allah dasar lain, ya jarnya minta. Nah, maka urangnya ni anu jemaah dia nang pendapat ni ulama tauhid jua. Makanya kita hati-hati nang muktamad nang kita perpegangi lah. Nang ada suaranya jua, sama ada nyaring jar, ini ada suaranya, atau sir, sir itu gemet. Sir, sir, apa itu sir? Ya, ada lagu riin maka sir itu bahasa Arab diambilnya, dinyanyiakannya rahasia. Tuhan rahasia kita tahu, asal ada geretik kita di hati ja tahu dan didangar sidin. Nah, sir ngarannya, sir itu gemet atau rahasia. Nah, kaul ini dhaif, artinya tidak itu lemah, jangan diperpegangi. Karena nah ini jelas perasaan ibadah kan dhaif dina. Karena jikalau tiada mendengar Allah tadi melainkan suara, artinya melainkan ada suaranya dengar sidin, harat Nabi Musa lah. Nah, itu cuma dia dalilnya kita menolak nang dhaif ini. Lamun Allah Ta'ala mendangar nang ada suara aja, harat Nabi Musa lah. Kenapa? Nabi Musa mendangar kalamullah, sedangkan kalamullah kada ada suara, kada ada hurufnya, kada ada bahasanya. Cuma Nabi Musa mendangar dan paham sidin. Kita gin mun didangarakan Tuhan, paham. Kalamullah itu ingatakan kada seperti kita, kada ada suaranya, kada ada bahasanya, kada ada hurufnya, kada kawa ditulis. Nah, Quran itu sudah dialihkan Jibril dengan bahasa Arab karena nabinya nabi Arab, orang Arab, gitu. Makanya dine kita mun kada bisi ilmu sulit jua membuka-buka Facebook tuh nah, kalau terbuka ada keterangan macam-macam. Kita ini dipadahakannya dibunguli orang Arab. Ya asalnya kan asal agama Islam dari Arab. Kita pakainya bahasa Arab, kita kuning nih, Qurannya bahasa Arab, hadisnya bahasa Arab, jadi kita dibunguli Arab jadinya. Nah, ya orang nang kada Islam tuh kita, wahini dialih urang pulang kada mau nyambat kafir non Islam. Nah, ini dialih-alihnya sekira mirip-mirip, samar-samar. Kada maunya nyambat kafir. Bubuhan nang sudah munafik atau murtad tuh lah, non Islam aja nyambat. Jadi kurang kasarnya, padahal disambat nyawa pang lai kada ngerti, kada paham. Ya. Disambat bungul, langgam kah jarnya, udah kala, pada sama aja kalau artinya. Bisa banar lah dikata dihalusakannya nya. Nah, non Islam. Non itu gantinya bahasa Inggris. Tidak artinya no, no, no. Ya, nyari, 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 lah sama ya non tuh, dia non akannya. Nah, itu tidak Islam itu aja. Bila kada Islam, kafirun. Tuh bahasa anunya dibalik-balik lah. Ilmu mantik tuh balik-balik gitu pang pahamannya. Jadi mendengar melainkan suara aja artinya jar pendapat nang daif tadi. Jua niscaya kalau kayak itu tiada mendengar Nabi Musa akan kalamullah Ta'ala, karena kalamullah kan kada ada suaranya, karena kalamullah tiada berhuruf dan tiada bersuara. Munnya nang itu artinya napa nah? Nah, dan niscaya lebih sama, lebih mendengar Musa atau Nabi Musa daripada sama Allah. Nah, kada mungkin kala. Lebih mendengar Nabi Musa lah pada Allah Ta'ala. Nah, jadi sedangkan Nabi Musa aja mendengar kalamullah jar. Nah, kada ada suara, kada ada hurufnya gitu. Kaya apa itulah kalamullah, mana mintunya kau mencontohkan, nah. Banyak aja jemaah keterangan nang kita kada kawa menyambat. Apa nama maka pahami aja surang, nyambat dah kawa. Manis gula habang lawan manis madu mana bedanya? Sambatakan pang kam. Sampai Isa kada tahu kawa jelasakan, kada paham jua aman. Perbedaan antara manisnya madu lawan gula habang, lawan gula sakar, lawan gulaan. Mun handaknya rasai surang itu artinya ilmunya belajar surang situ. Nah, ya menuntut gitu. Mun julang menjelasakan tak kawa dengan ilmu makrifat mengenalnya. Nah, kawalah membedakan nasi lakatan lawan nasi bujur aja kan tak kawa membedakan. Kita menerangkan dengan lidah, handaknya rasai nyawa situ aja. Itu gin kira anu gani beda-beda perasaan kita. Beda-beda, cuma beda sedikit. Beda jua. Contohnya beda-beda, ada yang kemanisan, ada yang kehambaran, ada yang kepadasan, ada yang kada kepadasan. Ini kepadasan kena mau nih, pina kebanyakan buati sambalnya. Malam ini kayak aman kita bertahan, aku nyaruakan, biar kada ada nyuruhnya. Nang di langgar sini. Ya. Tapi hati-hati kalau pina kepadasan, aku kada tahan. Lah anak aku kalah dine. Inya maulah macamnya padas, nah, hendak nempat aja kok. Kalah aku lawan anak-anakku, inya talatih makanan padas-padas. Aku ada talatih, kalah lawan kanakan kok. Nah, lawan cucu gin kalah kok. Nah, ada contohnya ada kemasinan, ada kada masin. Baju mintu jua. Ada nang kada katuju kaler itu, ada nang katuju, kada payu di pasar ada nang nukari gin nah. Berarti pandangan mata tu lain gini sedikit tuh, rasanya manis gitu. Keler itu katuju banar urang, urang kita kan nang katujunya ada, nang katuju nang kaka itu nang lambau jar urang kampung nyambat. Urang kaya aku tahu sini lambau jua kah. Bahari lambau banih, lambau tu artinya nang nyarak banar nah. Jauh-jauh kelihatan. Mun aku katuju nang kalam-kalam aja, ya, hijau-hijau anum, habang-habang anum tu mah lah. Bini nang anum tu lah. Nah. Jaga kawa tu leh. Nah, cuma kena bakal sabar aja, di surga dianumiakan Tuhan jua. Gitu-gitu jua orangnya. Nah. Mbah jangan terlalu nyarak banar, gitu lah. Ini ada nang daerahnya mana nang katuju nang nyarak-nyarak gitu. Nah, dan di situ pulang ada jua, ada beda-beda sedikit, nah itu menjodohkan kada sama. Nah, pandangan kita, perasaan kita ada beda sedikit, lah. Cuma mun hijau tetap hijau jua orang melihat madahkan. Jadi pendengaran kin ada beda sedikit. Bah, nang urang rami mendengar, kita bisa aja kada rami. Ada nang jelas-jelas kan beda perasaan pulang. Urang ba-AC nyaman di mobil, inya dah hakun. Lalas baalih. Dah tahan ja, dah. Atau kayak ini nah, ngalih mana nah, bawa kipas angin marip dingin inya. Mun kada cocok lawan urang ngalih banar, perasaan tu aja. Urang handak bakipas angin inya matii, bakalahi mau tu. Laki bini berinya, nang bini handak bakipas angin, nang laki kada hakun. Mapa di, anu bakal. Nah, makanya jar guru, jarku anu menjadi, jarku sambat guru tu waktu sampai waktu di sekolahan lah. Jarku minta lawan Tuhan doa laki bini itu jemaah dia sakinah, mawaddah, warahmah, setia dan serasi. Nah, itu tambahilah setia dan serasi. Arti serasi itu kita handak inya handak, kita katuju inya katuju gitu. Yang kita katuju inya kada katuju. Ini kipas angin aja ada nang berbeda anu perasaan. Urang kahumapan inya kedinginan, urang kedinginan inya kahumapan. Mapan lagi itu bakawal, kada cocok lawan kawal. Ya, jadi sebenarnya kita keserasiannya gitu. Ini Asim wahini kira-kira jar bakal tadi serasi banar. Ini belamak begini jar. Tadi nyabat dasar belamak banaran jua pang kan si meh. Nah, dia tahu pang lamak nang banaran kah atau inya bisa jua urang ini belamak penyakit. Nah, belanjangan jadi makan obat nang anu itu tahan penyakit sakit batis tuh pina balamak itu bisa jua. Mudahan nang lamak nang dasar sehat gitu ta. Nah, ya ada jua urang lamak nang penyakit gitu lah. Jadi makan obat aja. Nah, ini kisah kalamullah tadi lah. Jadi Allah nang mutamatnya nang kada basuara didangar sidin. Mungkin nah itu taharat Nabi Musa lah pada Allah Ta'ala. Dan Musa Allah tu, Allah Ta'ala jua maulah, nang benarakan Nabi Musa tu Allah Ta'ala jua. Nah, kan Allah, Nabi Musa mendengar kalau kalamullah, Nabi kita dengar jua pulang waktu Mi'raj. Nang innahu huwas samiul basir. Nya dua anu tu tafsiran, ada nang innahu bahwasanya nya Nabi Muhammad mendengar dan melihat. Ada jua tu nyata sudah bahwasanya nya Allah mendengar melihat itu sudah nyata tahu aja kita begini pun kita belajar tauhid. Nah, ini ya Allah sama dan basar. Innahu bahwasanya Allah samiul basir. Cuma karena untuk urusan Mi'raj lu kenabiakan bisa. Nah, jadi boleh aja tu dikanabiakan bahwasanya nya Nabi, bahwasanya nya Allah. Nyata sudah gitu, tetap tauhid jadinya lah. Karena kalamullah tiada berhuruf dan tiada bersuara, dan niscaya lebih sama, artinya lebih mendengar Musa daripada sama Allah, artinya pendengaran Allah Ta'ala kada mungkin. Yang demikian itu batil. Batal, mau jua bahasa kitanya batal, makanya bahasa Arabnya batil. Nah, batal tuh ya kada bujur, salah, sumbahyang batal. Dalam artinya, makanya sumbahyang tuh dijagalah nang membatalakan. Makanya kita belajar sumbahyang tuh mengetahui nang batalnya supaya jangan tagawi. Nang membatalkan sumbahyang jangan sampai tagawi waktu sumbahyang. Iya batal. Di sini bacaannya batil tuh makanya. Cuma mun kita manai batal. Dan lagi arti batal tuh batal tauhid dinai alahan pada batal pakeh, batal pakeh tuh baik sedikit. Batal tauhid bisa membawa kekafiran. Ini makanya penting banar tauhid inilah. Dan lagi jika tertentu, Tuhan ini tertentu mendengar sesuatu benda itu aja, itu kadang banyak kayak kita ini kan tentu parak lah dan sedang nyaring banar kan dangar jua, gimit banar kan dangar jua nang sedang. Makanya aku nilai bakal handaknya sedang-sedang aja, jangan nyaring banar. Cuma sudah biasa aku kayak ini. Lah, jar urang aku ni bahasa anu perkataanku nyaring. Tapi nyaring anu guru Marjuni lagi mah kalau. Iya. Nah, ada aja di pertengahan aja kok. Ada nang gimit banar. Nah, ya sedang-sedang lah minta dah supaya nyaman didangar urang. Mun gimit urang kada dangar, mun Allah kada gimit nyaring sedang kada sedang kah tetap dangar sidin bakuriak ke kita nang sampai ya kayak ibarat setoreng tah ya ka mic sidin jelas aja dangar. Urang nang bedero bajuta-juta kayak urang nang lagi dahulu lagi nang boleh haji naik haji berapa jutaan kali urang tawaf nitu. 2 juta setengahan kalau jar. Nah, orang bahaji tuh tawafnya 2 juta setengahan kalau jar sambatannya, artinya satu per satu perorangan dangar sidin jelas saja. Nah, itulah lainnya pada kita. Mun kita beimbai-imbai beucap, kada ada jelas. Nah, jadi kada tertentu sidin, kada khusus nang kaya ini ja dangar sidin, kada. Jika tertentu dengan suara jua, niscaya bersamaan dengan sama yang baharu, sama kita, sama lawan kita. Sama artinya, ni sama, ni sama, sama lawan kita. Nah. Dan niscaya lazim ibtiqar. Lamun inya sama kita kan baharu, bila orang baharu tu ibtiqar, jadi arti ibtiqar tu makanya berhajat kepada yang menyempurnakan, ya Allah, tempat kita beribtiqar atau berhajat kepada Allah lah. Kepada yang menjadikan, ya kita ni didangarkan, makanya cara aku ni bersuara kini nah makala atau baca apakah, jangan kada ingat kita jemaah dia bahwa diberikan Tuhan suara, menyukuri. Jadi ayun aja lagu situ bang kah, ngaji kah, nang aturan balagu, tapi jaga jangan ria, menyukuri lagi mau bersuara gitu. Pahala. Makanya kita nang khairul umur, nah kada bejam makolah, khairul umur tu ausatuha. Ria jangan, terlalu panyupan pulang kada mau, kada bisa bang. Kejadian lipat supan ni nang sekolah sudah kada Darussalam nih, jangan supan, atau nang sudah tinggi sekolah, wayah apa pang bisanya terlalu kada percaya diri, terlalu percaya diri, nang seorang salah, iya kenapa iyanya? Nah, itu kalimpatan, jadi sedang-sedang aja patengahan lah. Nah, iya jar kanakan nang sekolah lah yang kada bisa bang, tamat aliyah kada bisa bang, apa itu? Kena disuruh bintuha jar bakawin nih malam kaya bintuha. Kalian anak dine disuruh bintuha bangakan anak, bangakan supan pada kada bisa, apalagi sekolah Darussalam berdiri ya. Orang bahari nyambat kamatakan, pada tu sambatnya ya bang gua. Jadi lamun anu ngambatakan atu bang lawan kamat-kamatnya. Bang kamat-kamatnya jua. Nah, jadi bah doa bang, badoa kita, bah bang tiupakan ke telinga kanan, bahnya kamat tiupakan ke telinga kiri. Nya ada nang mengatakan bila binian jar kamat aja, bila lakian bangakan. Lawan kamat-kamat itu sumbahyang, bini-bininya nang sumbahyang, jangan bang kamat aja, tepaling-paling membawa kisah. Nah, jadi nah kisah membangakan anak tadi. Maka sekolah Darussalam sebenarnya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Hari raya kaya nang mintuha. Han, ngaran kada biasa. Kenapa jadi tabawa lagu, lagu betakbiran? Kan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Supannya mengamatakan, membangkan anak, kenapa jadi takbir hari raya? Ngaran kada biasa dahulunya. Cuma supan di rumah bintuha. Ini ada urangnya. Kaya itu. Nah, jadi kanakan aku menghimbau belatih lah, jangan kada bisa bang. Mun kada ada nang bang sorang, mun ada aja nang bagus, nang bagus. Minta tah bang. Nah, jangan ria, jangan panyupan limpat. Nyan kada mau mengungkap suara nih. Sasupan dia, weh apa kada supannya? Pesannya kena nang tabawa takbiran, kena anu bang, membangkan anak. Nah, jangan kada bisa pulang bangakan anak. Hadap ke kiblat jua lah. Hadap ke kiblat jua. Supan kaya itu. Nama tadi ibtikar, kena mun lazim Tuhan itu baharu, tubang lah orang sedikit lagi cari titiknya. Kepada yang menjadikan, iya kita memang berhajat kepada Allah. Dan ibtikar itu tiada ada melainkan baharu. Ya, berarti kita orang baharu. Maka yang demikian itu mustahil bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka wajib kita etikatkan bahwasanya Allah tadi inkisaf ilmu itu. Inkisaf tu nampak bahasa kita, han. Jadi mun kada belajar ya, makanya apa arti inkisaf? Inkisaf tu nampak, ya orang kasyaf jar ambilannya di sini. Nah, gen situ gin dulu lah, gen inkisaf tadi. Tumbang sudah. Mudah-mudahan dengan berkat kita baca kitab ini, Allah Ta'ala panjangkan umur, murahkan rezekinya halal, diampuni dosa-dosa kita dan dosa-dosa ibu kita dan dosa jiran tangkiran keluarga kita, dan mudah-mudahan kita sekalian dimatikan Allah mati beriman, dikumpul dalam surga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Mursalin wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallim ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wanfa'na wa zidna ilma. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tusbarakatna ma nafaqina fid din wa 'allimna ta'wil. Warzuqna fahmana fil mizan mursalin ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum.